A yoɓay tel. Si mi innii ma non 100 millions a yoɓay ɗi, si a yoɓaali ɗi tun min, en baaray on waawa si waɗaali. Ella na. Wata innu a waɗay ñiiri ma ɗum a siga ka woɓɓe watta fus. Min waw wasi mar si yaw deƴƴinoɗaa ko min innu ma deƴƴinoɗaa. Waɗa no woowiri non hakkunde mon. Ndaara si sanji, anndu resisi. Si sanjaali, anndu resisaali, ertota lan kadi. Ella. Ko min haali. Ella ala. Nani? Kalma koye nani. Waɗoy ɗum. Waɗoy ɗum, on jaaraama. Miɗo hibbi muluko e ma. Baba, mi yeeyi si Allah jaɓi. Miɗo hibbi muluko e ma. Miɗo hibbi muluko e ma. Miɗo hibbi muluko e ma. Min ni ma terto ballon. Mi e abbo tu, écoute. Mi sa jokkay lan a terto ballon. Mi ko mami jokkali, ami mami dara Ligue des Champions. Andi ɗandi ni. Dara Ligue des Champions. Encore ɗum yetta gorko mo darta ballon. Mi darta. Ko fewnu ɗum ɗon kadi gorko mo darta ballon. Astagfirullah, mi dara ballon few. Andi ɗandi sa gorko ni ko wonɗo no 21e siècle ma dara masjidi ni, surtout Ligue des Champions. A falani ko nami gorko. Ah, an tigi nini. A fa ƴettugo, abba min ka noddira inda aɗa faala sikki ƴettugo 500 on ka. Inda Flo Jan no wela ma ka. Min ma, sikki ma sekti ka. Min ma kala ko mi fokkita yaada ka. Tino ma ɗo. Mi haala ma condition jan min. Kala ko mi nelu ma yaay. A faami. Kala ko mi faala a wannay la. Ton tane si tuni a huppay. Ane si tuni a huppay ka. Ko ɗum daranta ma. An kingala ko lero mo mi habbi ma. A do 1 heure. Hiɗen ɗo blagoyde. Ko goonga yalta, kono min masji anni ko ma mi daara ɗi ko an ko wonɗa ɗo, ko wonɗa ko suudu ɗo tun nannguɗa wonugol, a faami? A daarata ballon, fus a jokkata. An ko juuɓe toon e hoore ma nden quoi. Wonugol e suudu, est-ce que non ko important? Ala, ala, jooni ko juuɓe tun mi anndi. Noma ɗo. Anki ko jooni ɗen. Kono fa Allah, ayi, an a ɓa, ɗay lambara gonni tun. Ko a juma tun, Amdura, min mi yiɗa sifa men potte. Non, si woni potte, mi sagan, na a juma tun jokkirta lan quoi. Ok, jooni. Ko jonde nden ka base la, a faami. Ɗum ne jooni, wona feɗɗa ɗum daɓɓonni to so kunni goy. Ko juuta, kono yeeso makko non, wala ba mo. Aysatu aray, Aysatu on. Na Aysatu, manda ko nande goɗɗo go nodda mo ɗon. Ko manda ko Muna, Muna tigiri. Ye Muna. Ah. Ye man, an est-ce que ala feetude? Muna gooto. He. An ala feetude, ko Muna on daalde fii mun ɗo. Ko Muna mi faala. An juuɓe ɗuɗde Conakry. Hakkunde ma Allah ɗan nandi jokkata tampuɗo. Est-ce que a faami? Fenande. Kon o jokkata tampuɗo si. Billahi wule nan. Ɓornagol abonotooɗo chemise yontere fof par rapport ni chemise on no jokka ma an a tampuɗo. On jokkata ma hannde na janngo na. On si a mara otal ma motor o jokkata ma an tigi hannde on. Et puis ɗa wondi e meuf ma. On no yiɗu ma aɗa yiɗi mo. Ko fiya nun kadi on fidèle yaagal, infidèle yaagal. Waɗuma. Jooni en Allah. Jooni ko mi natama. A faami on haalan toon to cour maɓɓe woni. Ɓe mendoto e mendota ko mo. Est-ce que an ala feetude? Honto cour maɓɓe on? An dawol ya nangay on? Billa mi nangay mo. Ma na wata nangude on non. Ah, petit. Cellu ɗum non, ana wata nangude on. Ɗum mi alan ma oɗo lan kadi. Konto quartier maɓɓe, konto woni e cour ɗo, parce que mi andi quartier ɗo woni o. Ay, le étage re dow to. Ino étage re nden. Ah. Sa hewti ɗon, andi ko étage re ko ɗiɗi quoi. Premier étage e deuxième étage. Deuxième étage on ka gauche quoi, ko ɗum woni ka maɓɓe. Tawi non an a wi ko non tun fa Allah. Min ko min tama. On jokkata tampuɗo. Bo, bo, bo. Ani lan ko ka gauche ko kama. Ka gauche ko, juste. Jooni no ma ɗo. A faami. Mendata ko mo. Accida e mo. Mi hokkima 3 jours. 3 jours. Ma anda haw jina. 3 jours ɗon. Ana nangude Muna 3 jours. A tawa e mo ko suudu. Ka waran jaleede. Sa tawa tama ko suudu ne, yalla étage ano hoore amin. A yelan ɗum hoore ma. Wasi étage. Ko étage ara e ma étage, fernal ma ɗum. Min ma, si mi, so tawal mo ko suudu, sa tawal mo ko suudu, yalla étage ano hoore amin. A faami, ça suffit. Et point final. Kono hannde fii programme ji ɗin. Aman. E yaay, e yaay ka yaata. Hannde e yalti an tigi. Ko botto mo fala yaata. Ko botto mo ɓura fala hannde e. An kadi. Hannde sagan ko an so ay tan to jour on quoi. Tan kendu ma shop. Ke, man, on batto no wela ma. Kendu ma club. Wela ma. Honɗum waɗi? Honɗum waɗi ɗe darii ɗo an? Nti, la mari ande quoi. An no mara ande ara darɗa an tun. Miijitoɗaa fii ɗum ɗo ron kala wolande. Min lan sikkude hannde, ande ma ko ande am. Ouais. Si a holli lan ande ma, mi ittana ma si tawi la waawi ittude. Si tawi mi waawataa ndaarire nokku goo. Kono hara a ronditaaki. Andi ɗo. Naa en suudu nde, fus ɓay ngaldi giggol quoi. Faami. Si mi suuɗii ma ɗo jooni kono yan ko hara mi yiɗaa ma. Pellet. T'imagines, non? Donc, problème an gonno ko wonɗo ni, andi andi ko wonɗo, parce que ɓe andi tagaaɗo fof tagaaɗo. Hiɗa mari jeyɓe. Ɓe jeya, ɓe mari mawɓe. Donc, no waɗi piiji ɗin fof ko duwaɗa yeddude. Na konngol mawɓe maɓɓe. Ɗo ko wonɗo ni. Si mi heɓaali haa mi heɓay be quatre appel beñan si weeti. Ɓe noddu kam. Problème on ko no waɗi? Ko fii mi jombu. Kon problème mi mari e muɗum. Ɗo hino kon faalaa ko yo wannan fii Allah e hotande mi, tawi ɗa yiɗi mi, ɗa anndi ɗa yiɗi mi, ɗa yiɗini mi. Parce que si ɗa maapi sagan ko a wallan min kadi. Ko a wallan mi heɓa mbuuɗi fii Allah. Mi naɓa, ɓe jombana mi ɓe acca ton. Naa ga wonta de, ɗum no mi ɗayntaama. Mais si mi jombanii lan, flawa ton o wonta. Mais saga mi itta ɗum ɗon e hoore e nder ɓernde maɓɓe, parce que mawɗo ma si jokkii ma piyu piyu nii, aɗa lanndo o maydude ɗum ɗon. A waɗaali ko faalaa, ko haray a wullinii ɓe. Est-ce que a miijitike ko wullaa ɗoo kon? Ɗum. Si naa hara mi nanaali moƴƴa, yo mi walle heɓa mbuuɗi, naɓa to mawɓe maa ɓen jombane. Ouais. Acca on ɗon ton hara enen ɗen gaa. Hara ɗen gaa enen. Pas de problème, ça change rien. Ko honɗum sansi ɗum ɗon si a jombi, o ara, maa o wona ton? Fow e mum ko a jombi gaa. Fow e mum. Déjà ko ɓe cukki ma ɗo ya jombu. Si woni haa a jombi, ko pellet on ɗo ɓe cukkoto ma kadi haa o ara o tawta ma ko wonɗa gaa. Ɗa anndi ko ɗum anni lan kadi nan ɗo. Ko si tawi a wi'ii lan, Salmata lan weela. Maa ɗum Salmata lan holi linsere. Maa Salmata lan faalaa ɗum ɗo e ɗum ɗo mi ronka ma waɗande. Maa mawɓe am ɓe no weela, miɗo mari mbuuɗi mi ronka ma waɗande ko naɓana mawɓe ma ɓe. Kono mi jonna ma mbuuɗi naɓa an jomba goɗɗo goo. Ye? Awa hannde kadi a yawike layyi. Awa ɓay tun mi hollii ma, lay yiɗu ma, jooni ko ya jooɗo ka hoore am. He, ko ko ɓe innata giggol feetinay ko goonga. Mi yiɗii ma de, mi yiɗii ma de, kono min ngol giggol ɗon feetinaa lan taw. Ko tawata ko mi ƴettu mbuuɗi an ɗin, mi jonna ma, yaa jomba debbo goo. On debbo ɗon si ari haray ko on ɗum o ɓuri lan. Si naa ɓittingol wonkii maa ki wonda. Naa fii ɗum goy, naa fii ɗum, mi lanndo ma. An mi jombe ka, ko ɗum woni hakkunde men, ka ko keleyaagal woni hakkunde men. Ko keleyaagal woni. Jooni non mi duwaaka jombude. Min naal ma duwaaka jombude. Maintenant, ko le problème, seeɗa yiɗi mi ko mi landi ma. Ko tuma ɓaaruɗe wo. Keleyaagal, keleyaagal men ngal ko tuma ɓaaruɗe wo si jomba. Min mi ƴettataa mbuuɗi an ɗin awa mi jonna ma. Ko naɓana, ko naɓa e juuɗe mawɓe ma ɓen ɓe jombana ma. Et puis à partir de hannde, ko watta wo yo waɗu. Si tawi mi anndaa non si mi weetida e wonkii de. Kono wallahi billahi, hannde kadi mi jonnataa ma 100 francs an. Ko mawɓe ma. A waawi yaade golla, yangoɗaa. Lakkere ma ɗen naɓanaa ɓe. Kono min mbuuɗi an mi jonnataa ma ko naɓanaa mawɓe ma ɓen. Haa hawra e ɗin ɗon ara ko ɗum ɓe jombiranay ma. Ok. Lan anndi mi holliima giggol haa a sikki jooni.